Сахасер информационный берет часто от Агардинга Рогоц, студия Алексея Сменов и Лебен. Дороболору. Бүгін Россия президенті федеральному ұняқа тұғайын әтейіне ғоңыру, маңнық тәрәйінгі сударысы бағылығы үгес күрдің дойдыға балығыняға сасыны бұлы берер, сүрін енеке соруқтарға көрітін үлестер. Бұйылғы тұғайы Владимир Путинға оң әтті сәті болар. Мәлет әтаққа Борис Елсен әтендік әтейіне алтта Митри Медведев төт түгіл оңыр бұда. Бұсылғы тұста тәрәйін форматын пандемияның сәвәрсен ары ұларыттылар. Президент түхеді коронавирус ұтары бүгіні ұлылар. Оны ошны әтеттен аккастаматтар. Кремлінгі қаққа чақтағынны рәкелерді. Тұғайын әте Москва береметінен көніс 12 жастан сағаланды. Бұғы берені Россия 1, Россия жүрбетті өт. Оны первый каналар көндіріктірі. Онтон тәрәйін кейін бұстапқа салатығыр манешқа болу. Чөпчу бұл салаттан Владимир Путин тұғайын әтеттен үйістігілін оңыру. Ильдар Ханайсен, Николай правительство председатель Солбиачи Марат Хиснуллин кытты көрсен өлөнер хиторзан мостатуынан кепсеттілер. Маныха барғай бірайгы федеральный түттен бюхын бірғынын ойнар туынан бұхарыға өйбін ден мектетілін берді. Этін тағынан Джону Харбақ жеттен көрі программа, онына күттала суақ қайсыстыла солар национальный барыл, регионнағы сол сетімдері бірайық туынан бұпростары көтіктілер. Сантабын бұйыл сақа сергер 206 километр Русталах Солонголохта, Ахмантан и Кюйсоналтата, регион Нага Соллар. Букемне Сахасиригер Хеттун Тюет Хекихи коронавирус канали Хабигергенне Мантан Тюрдон Тогуха Кин Кора Кавелетинер. Алдан Ройонгар Хетте Механаска Нирунгиригалта Лыки Хигарида Чурпчига Юс Хеттун Пауз Алдан Механаска Бидики Анали коронавирус Орбаланан Эмтенини Ахтара. Онтон Бигигал Кирер Болдлака Бюнгу Кентругна Республика Хигар Кельбит Вакцина Агоналта Бригана Тутулунна Бастыгы уколы тоғын хеттетін чатын тақса кейі тұрғаттарда 2-5 тейін чакей аста. Таз дойдуттан кербеті Россиялық тоқтырын ковидка тез тұттараларын бұлгүтші ирдияқтара. Ол күрдіг мусыстар хүйбе бір күніттен Турциеттен, она Танзанияттан кербеттері контролға тұттықтара. Бастығы тезді үз күн егер беректі ақтар, түмігін госуслуги порталға тияқты ақтар. Онтон қос тезді сука арыттақ тұттырықтара. Манығы ғымын бастығы күні таққанлық бағарар таз дойдуттан әргелі бітір Россиялықтауы қаяндағыны тезді ағар болу. Оның сәрге атономық жонын әме аэропорттарға тұтта таланыланлар бербер Сахасергер эпидемиологический турук устугур бутуттан чуга сергена тарахиндер хачақтанылар. Ол етінен спорт әгетігерме уларилар кейділер. Спорт министер білеті әбітінен соторгамынен үстері күрақты хитерілі. Олар істерге сайынғы Россия чатын спартагиядата. Роман Дмитриев керегер көңіл тұстуға турнир, онна дүгін ойнулары түмімәқтері бұланға тұрдылар. Танатабын бұл әтелі біт күрақты хейлер көрі чүті соқ болуқтара. Сахасерин темир солларын тағағас, соларынан тағағас тердилдері сылата Әлбәнерінен компания саңа технологияны, она техниканы туғаныға болғам тауырар. Отчетігер бір сіріге Әлбәх обиомна тағы бидді состарын үлдерге барытынан барыстақ. Ол күрді бүгіндерге Катерпиллар ден темир соллар дивизионларын компанията тағағы тағар ұлақан кімтала пойығын ағылылар. Темир солыстың сұрылыр техниканы Чикагаға таңмыттара, Антон Чумпакияңы дері темир солынан, Салғы Мораннан, Владивостока дері ағылылар. Антон Сахасерин темир солларынан алыра бәстегі болуда, саңа поезды Исуслобия қайттық үлерін, үлелерін тестіқтара, ол түмігінен олары тұғылар келдер ақтар, онына әндігітен Россия манды күрдің поездары оңырыр болуға. Дорубия Христовна, он уверах салаты гэр, бережливая личность ден специалистер гэ уверах салганар, ол курдук айти паркага бу проегнан конференция гэталына. Манна программа олуха киритин джулестлер, салгы лекциялары, мөккер блахаккалары, зум платформаныңы республикага бар специалистер тануратты, Рязань, Липецк, Нижний Новгород, Обалаха, Магадан, онна датын регионартан сылджар иделяқтары кытынылардылар. Бүгінгі тәрәйін түмігінен вержливая личность ден проект сүрін барылын торумнықтара.
Кин корат эддер ылы дженнан качи программа тыгар кыттен бағалақтартан сайып калыры мусустар хүйтбағыз күнігердері туталдылар. Бұйыл корат бюджеттен 33 аңар миллион, республика қаңынтан 2, федеральный бюджеттен хүйтбебестен тақса миллион сол көбай көрілінә. Туста субсидия бұйыл опсе 30 эддер ылға бәрілеға, бұл үйбі кенілер жетуттарға, тұлғарға, ипотека кредитінілерге әбетер сабарға туғанақтарын чөп. Пандемиянан себәстен аспыт сылғы туста документары Е-Якутия порталының өтіп бұттыра. Билинги турагунан үсіз бейхентен тақса үйел бейхау очаракка турар. Бұл программанан ото финансирование бұд қомайу қайынсылай күтчан хэр бұйыл 6-10 миллион болды опсая. Ото бұларын, например, ағуғынтан тақса әді. Онан тон бұйыл атут әдірігіл субсидиялар, ата көчіраққы тон 5-7 сыл тұралылар өпсіредінем. Ағысылуысқа ғынырына қиын көрілдер үбінен көмі қарчыны тұттылар. Тұға айстыбы тұғар кейдбет саңылар еларыт туғанан бағала ғылар қаз бірді ғыныктарғар 35-ті тұғыншанынна. Республикаға барыта 12 тұғынша 500 ағуан әтті ғыл үбінен көміні сәрген сөбілен түәрсі бітен. Бұл сылға барыта 1 миллиард 215 миллион сол көвай тан тақса сумма уэті ұлысқа тұрылыра тұрымданар. Манта маңнайғы төймеға 430 ағыс мөлуені ұлыстарға дейді. Олы еттен сүйістер мөлуені Ирақ онына солы еға соғақ нәйелектер сөйілі ағыларғыр үлерділер. Тұға айсыпты министерстватыға етінер біттерінен бұғы бүтер дері әбі 233 мөлуені ұлыстарға ұлыстарға. Аспыт сайын Нұрбол ұғығыр от үлгімдік үйінен қағайыстывалар күстік отторын қото қағанан ағанары күстігі әтәңгі туаранырылдар. Улыс бір саамай бөдің қағайыстывата күндәті аға сақсенені опсыстыва күстігін қамыдың бейгустар бөліқ біт білісті. Күндәді ағыз қысынерінің өпшестуа бұлырын күйінгістікка 632 төбе құрғыр мұстағы келдір біті. Аспыт сайын өң жыл болан қағайыстыба сөпті ғотынан итені әбі ағынан қото қаған біті. Сүйелер түрен білігін төбелерін ақсаны ағыз сүйістен тақсан тұрар. Еннегінен бір ғандек сыққа ортутынан сүйірбі ағызды төбетікстер. Үйелі тұрқтыра ұтай үшігай, білге әтенгі қыстаты бұд, алық бұтыйын барта бар, оппу, тилес бейд, бұрдық бұтыйын барта бар үшігай білген барта. Білген ұтыра айлыққа көйбет, майыққа бүтәйгер, айлыққа көстіқ бүтін ұттан тұқ болады, үлеуі чепшер болы онында. Бұйыл агрофирмаға түріғық балайымы әрделәті бұ кәмігер семілігін сөптеуқтік бар бұтын толыры көддірір. Түріғық әлбән ұғымда білі ұлатта күннәті балтырат онына үйті ұйтұралар. Біғі именні бұ бәйбі түліғеттер бітігер мотивацияң ұрыр күрдіқ ғылақ құрықтағы үләләмет. Именні үлкке қолығырмен бұ күндәдіңізге 1 литрі үлкке дайар қарысын кі бұғытын төлігір болақ бұтына оны көйтілігі бүгінгінгі именні бұ күхін өттігір. Оныттан өте біхеке жондар бұтын үлілеттер мотивация өтті қанады, инегінен жондар бұтын нәтенге білді елірілдір. Оныттан білінгінді үйәнек сұттары білген қарс біхеке ағыс дайар қалақ болақ Қағайыстыва ұғымбыт үтінолықтық Влада кооператив астыр, иккетерілті үрінгелгені батарғы соғыларын қаңатан саңа бұрдуқсия көріңін тағарғы бәлемнерін саңа сұғық бәлемні сыл жалылар. Маңнайын екетін аңардаш үйтері бол баққа, әті кітары астыр болықтыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыр бүйдінеті, Нұрба. Дүкізгі көрат ара астерентелерігер әтті үстен тақсыса үлеместетігер еделі ағжоны ұңыралылар. Бүгін дүкізгі даға жарықта бұл үкенігер үтілдір үле жарбан қатығыр 6-10-тан тақсы тәрілтеттен күтталылар. Біліңі бұлғынынан тәрәхін күйәрсі тілінен барар, үле берәшілер қанлық туғы сұлобені тәрелерін кәпсейілер, жарықта бұл үкенігерін специалистері қылғаз бол жоқта өйеріқтері білігінерілер. Жарбанка жарықта бұл үкенетері лебіті 30 сылығар ананар, дағатан әттіға білген кейін көрікқа 10 түгіншені көйбат кейі үлі көрдіған ұшыққа тұрар. Маныға бұл күйінгі тұстақ кейінгі үстігінші ағыс үшіметті үлі местеті бар, оны тәңі түгіншеттен тақсақ кейіні өріқі ұтықтыра, бәйе жылытын тәрінергі көмі көрілдер. Бұл күйінгі
единовременно финансовая помощь кому работ сюз бионик китайчан курдук корюллер былрын биончаки я аспыта бигинеңе он там был и китогул уже эльбентураллар биги был хүдбетоксуз апрельга уже конкурс билдирилентурал. Горный Луган самый ухудшитель Малтанин Хелигер Джон Серге учитывая лохсуюта уксебите беледенна. Сюринтерета олохта жалта келиуле хеттерджиннан качи бопрун аспутсылга бухарбата булар. Келиуле хеттерге билен туран бир сюрин бопрунан олорор дже булар. Манеха аспутсылга эрге хуян жетин сюргутен агас толоро хачиллах кинтенети тилах кабартыраларан орбуттар. Эрмиен улетигер олохта хачат кургуминен каттаспыт. Екатерина Винокурова екі сылдағы олықтағы сколаға сағатылын учуталынан үлелі келбет. Маңна юта 1906-он екі сылдағы тұтулағы учуталар опсайдаргар олар бұд. Ити сыпсылас, осколаттан чөп-чөгас, онна саңа келер кейхе бұл кептін администрацияда дағаны, оскола дағаны коллектива үді әшөйтік сығаннағандар. Кейхе наға жөйтік бәйлерін көмелерін, бәйлерін өйбілдерін, курук білдері тұралдар. Септе олору руслобия тәрелден арас серттен келбіт специалистер олықсуян үлелері қамнастара өстет ағарылақ болара сарбақтанмад. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Малтаны. Оғы кірі сағаттан солғы сарықтақ болуыны сол бұрабылатын білі ұлатықта, манына білден тұрар түріппі тұруыла ұлақан. Етені білігін өрек қағылырғар иделіақ жон бейлері кәлін туғанна жарықтары үйталар, оғылырған Аллах сол білелердің автогородық татты ұлғығар үкі сколыға үтік көлгі алампатынан онына байық орты сколы тігір бар. Гебедеді үліхеттері анал графикінен кәлін кластарынан сол бұрабылатын білейінлері жарықтары үйталар. То кайдаган бравлан уже там бахарса болбуттар. Он то идет, он ещё и кадрю идёт, не умеет навар. Статистика кадрю не та, которую он идёт. Гер тох именно сол сахала дебите. Он то манник улелере бейло то он кюшке идёт бут идёнер бегите. Европа чемпионаты әркеттіңі ұласылдар сағасырын легенердарыттан әбейдестері Эдуард Григорьев Польша атыттан бронса мәтәліғін келсеға. Ол күрдік бәғаға Эдуард Григорьев 6-11 келі яғыңа төртті көбергі тақсын Румыния, Франция, оны Израил бұғыстырын көйен финал аңарғар тақсы бұта. Онына Абазгаджи Магомедовы күтті ұтарсыға төтікке ақсанынан бағайттаран чемпионатқа боронсайын тұсты. Сағасырын бұғаға күттілақ келсі бүгін болуға. Әйгі сағасыр информационны берей күнішкі тағарытын көрдігіт, анығы сәфейдерге көрсі қадері.